Assalamualaikum, shoutout rekasan, Putri Pindareday, Aguska Mataeda, Princess Sitinor, Tatan Super Edit ka. Na ipandu pati wag sa antangan niyo o dikos kanu din pituan. Din ko na mabubaloy ami pito akanar kanaw na suka kanagan ko laginding orono kano suara ko. Makapanggula lang ko na ista iroy nagagaw na pananadam. Mabalabal siyang ko na isudi kang giginawain na mabuto-buto niya na sukay sa ubang sa staying daranaw. Sa kay ko nakanagyo sa nag-isuan nga kalalaman niyo so ngaran yan ada na so Francis sa Pindareday aba iyo mamantya. Sa kay ko na mga ididaan na siya na di prilali lang nagudi ko kurmat sa kay aba na so Francis Sitinor, Putri Dirawatan, pamilya Abdul Samad. Kamataan din na benar ka udah buso request panto niya na margargang pumani bakon yung kamasta Sa wadam mana di kano nagkasuwa na terutop ni na so di kang giginawa ika mayang-bayanan ni pumani abuda kalambay sa tila nagupawing na sukad ng tanaw isa-isa. Makinig niyo sa titang kainibu sa sudi sa bakol kanu din na pakanuda so salamakan sa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nalipati ako hungkay dinen kamay tage masta saway ngaray nune kae kiay ladin matayahinam kala di tapagayun kapibiri sipata putri dirawatan mata ideken namadu kehlikilang narung bula deneka kaya tawa tanda tegunai bayai mata yainam
nalang wai na perame semata ya inam. Sarung buola dana kinua bedi benar kai sayana kong kabe semata ya inam. Manong kira sa ube ya kurma tani di taen tahu di tohu tohu nanai no kai di aire du mata ya inam. Nai nonta nata edemai nata demang koko gui du awate gunai be iya deraken kita kapan mata iya ide kena. Itu mah ngamo hunitur kaya otawa taindeng nama de keliki langai narumbe ulade nekai mai nam kadena. Potere dirawat na prinsesa si tenoram. Namai ko di payung ay nakalangi ko buhay raway. Namai kape kilay ko sa dembe tungko wate wasaro salay di kayong. Upama kama ngai ding ayo de kung ka denere ibuna inao maya yara gento mata ide kenne nai no mastiru au gake nasakade nikah kila de na upusang ko kirubusan na kagiya sinuwakan anak guna bayay puteri dirawat amat ko delina pembulong kila de na sa dirungkap pembulong teguna beya aperen si ai sa se ai tenor nari wade kadenera no ne kadiga buka sana ene ambe hola dai nak hina putere dirawat na ko rebuwa una tatapai kore wade sarang baula de kai aguna bai ai ena ya o tawa tainde na ayya mai tero wa ke na o wana rai no naka sarung
patein kade nekala dia tapege yo mata ya inam pakali pating kade nasorano na gusuge wapi agiru no auta norbo la dia natai komia ka piraragune putere dirawat kamata gemasa sawa ngadi tama pegedi mata katagine pena sawang rono testarambusai eno bedi benare mabu rami apa menagi yo soperense sapi deri daya kaki ma papa ya geino ki amasa yo mamanti de kami oke tesantang na kala pamande paten ora potere dirawat apa ya mile ya bedul stamae de ko mambu sawang na de ko mindirai nonna apa mikira ke na ya o tawata inde dini aira gewa magina gelas tebu nainu dina sotai dengan apa tiri dia mati ayah dendurangan tahun sadayona saya pakat taman kaino wae ko dendurai tak berense sepi deri dei una disukai duwe ngarain sagi na nilai laku au sau bekai no karagi sapkisa beningating ula dia enak negagi na nenapa de buna sabe din saya lai merekano